أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 115 من دروس فقه السنة النبوية. Mazal-aɣ akked محور المعاملات أحكام وقيم. Ass-agi lḥelqa tis setta, lmewḍuɛ عقد الشركة. Imi nfuk dders-nni iɛeddan, عقد البيع. عقد البيع, nessefhem-d akk timsal icudden ar ccariɛa lislamiyya. Ayɣer? Bac amdan ur yettxalaf ara tacerɛit. Daɣ, walakin fi nefs lweqt, awah Rebbi ur yettxalaf ara lqanun. Matalan, di le code civil, lqanun lmadani di Lezzayer, si lmadda 351, 351, alamma d lmadda 415, tigad-agi akk les articles ttmeslayent ɣef ɛaqd lbayɛ. Aṭas n tafaṣil i yellan, imeslay-d lqanun f ayen yeɛnan arkan ɛaqd lbayɛ, imeslay-d f iltizamat lba'iɛ, imeslay-d f iltizamat lmuctari, imeslay-d f anwaɛ lbayɛ. Timsal-agi merra usant-d di le code civil, si lmadda 351 alamma d lmadda 415. Ɛaqd ccarika, ayḍan, di ccreɛ, tura ad d-fkeɣ kra n tfaṣil, u di lqanun n tmurt-nneɣ, di le code civil toujours, si lmadda 416 alamma d lmadda 449. Tigad-agi akk les articles-agi merra ttmeslayent-d ɣef ɛaqd ccarika, yeɛni lǧanib lqanuni. Mmeslayent-d matalan f ayen yeɛnan arkan ccarika, f ayen yeɛnan idarat ccarika, athar ccarika, inqiḍa ccarika, teṣfiyat ccarika. Yeɛni aṭas n temsal llant di lqanun, walakin sɛant aẓar ar ccreɛ. Xaṭer aytmaten, ccreɛ yefka-d les principes, yefka-d lmabadi. Mbeɛd ttfaṣil usant-d di lfiqh lislami. U lqawanin n tmura tinselmin xedmen-d, yeɛni lmawad lqanuniya iwufqen fi muɛḍamiha, mačči kullha, iwufqen, yeɛni, ayen yeɛnan di ccariɛa lislamiya. Tura, ass-agi aytmaten di ɛaqd ccarika, at-tamhid. Ad d-iniɣ acimi ccarika d tacerɛit, twufeq ccariɛa. Lisababin basiṭ. Annu ulac wi yennekmalen, medden s medden siwa Rebbi yemmden. Yeɛni, c'est pour ça di ccreɛ iǧuz amdan ad yesɛu acrik. Iǧuz ad yesɛu acrik. Ikun ɛendu carik, carik. Iduru carika فيما بينهم، إما بين شريكين أو أكثر، أكثر من شريكين. Llant ssebbat, parmi ssebbat-agi, ad tafeḍ amdan akken ibɣu yella, yessen, yesɛa, yeḥwaǧ wiyaḍ. Yeḥwaǧ wiyaḍ. الناس للناس من بدو وحاضرة بعض لبعض وإن لم يشعروا خدموا. Tis snat, tikwal ad tafeḍ yiwen yesɛa ccarika tamecṭuḥt, yebɣa ad timɣur, ad ixdem ccarika akked wayeḍ bac ad teqwu ccarika-ines, ad teǧhed, ad tuɣal ccarika gadra i qqaren. Bilmunasaba, ass-agi tsellem umi qqaren ccarikat lɛimlaqa, neɣ ccarikat lkawniya. Mačči d ccarika yesɛan nnacaṭ daxel n temdint, neɣ daxel lwilaya, neɣ daxel, llant ccarikat semma-sent ccarikat ɛimlaqa ɛebr al-aqṭar. Ad tafeḍ tesɛa ccuraka di xemsa neɣ di 10 duwal, u sɛant nnacaṭ ɛalami deg igenni, di lebḥur, di mkul lemkan. Tagi risala, ay atmaten, semḥet-iyi, yezmer ad tafeḍ wiyaḍ, mačči d inselmen, walakin ṭebbqen lqanun, ssawḍen bac ad xedmen ccarika tameqqrant, على المستوى الدولي وعبر السنوات، عبر سنوات. Walakin zmer ad tafeḍ wiyaḍ ad xedmen ccarika tamecṭuḥt, aggur, cehrayen, lgirra. D tagi rrisala bɣiɣ ad sɛeddiɣ. Anda yella wugur? Anda yella wugur? Zmer ad tafeḍ d inselmen, ma sha Allah, u kada, walakin ma yella xulfen tacerɛit, ad yili lxilaf d ameqqran, izmer ad d-afen iman-nsen di lgirra tameqqrant. Ssabab, ur ḥtarmen ara qawaɛid n ccariɛa i d-ixedmen les repères, maɛalim, bac imdanen ad lḥun, u ad cerken, u ad xedmen, u ad rebḥen, u ad srebḥen wiyaḍ. Iwḍen almi medden ugad s-iqqaren: "Ccarika halka, walu kan fi Mekka." Muqlet kan tura tikwal lemtul-nneɣ aɣ-tthuddun, ad ttbeggin leɛyub-nneɣ. Amek akka ccarika halka? Amek ad tafeḍ wiyaḍ sɛan ccarika mačči amelyar neɣ 20 melyar neɣ 100 melyar, malayir, ccarika kawniya, ɛimlaqa, tesɛa nacaṭ dawli, walakin tella la transparence, ccafafiya, iḥtiram ccuruṭ i yellan gar yimdanen, ad tafeḍ ttɛicin, rebḥen, srebḥen, ma sha Allah. Uma nniɣ-d awal-agi mačči ad zerɛeɣ layas deg wulawen, ḥaca. Llan deg inselmen, ma sha Allah, ugad icerken, xedmen, a lxir a rrbeḥ, tella ttiqa, confiance, ila laman, ila laman, yella ṣṣfa di lxedma, tella ccafafiya, ma sha Allah. Ad sen-irnu Rebbi, ncallah, lbaraka, ama di tezmert-nsen, ama deg udrim-nsen, di lerẓaq-nsen, di ccarika-nsen. Tagi, fkiɣ-d rrisalatayni mutanaqiḍatayni, bac, ncallah, rrisala tis snat-agi, nebɣa ad tɛum, nebɣa ad tekter gar yinselmen. Ma yella d tamezwarut-nni ur telhi wara, bkul ṣaraḥa, xaṭer anda yella lxilaf, ma yella imdanen neɣ yiwen seg-sen ixulef tacerɛit, u Rebbi di Lquran, di laya tamezwarut fi surat Lmaida, yenna-d: "يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. يا أيها الذين آمنوا", a lmumnin, "أوفوا بالعقود." Meɛna les contrats, les engagements-nwen, ccarikat-nwen, ila axirih, ayen fi temsefhamem, ilaq ad tṭebbqem s ṣṣfa, s nniya, s ttiqa. Akka ad timɣur ttiqa gar yinselmen, u ad yili lxir, u ad iɛum lxir, ma sha Allah. Ṭayeb, tikwal ccarika mefruḍa, yeɛni, immut yiwen, iǧǧa-d arraw-is, neɣ iǧǧa-d les héritiers, lwarata, iǧǧa-yasen-d trika. Trika-yagi deg-s ccarika. Qqaren-as di l'indivision, yeɛni ɛla ccuyuɛ. Mazal bḍin. Walakin qbel ad bḍun, seg wasmi yemmut baba-tsen alamma bḍan, yakk deg ussan-nni neɣ di leɛwam-nni neɣ di lechuṛ-nni, atnay cerken ayen akk i d-iǧǧa winna yemmuten, lmuwerrit, ama d lmenqulat, d lmateryal, d idrimen, d ikamyunen, kada, kada, ama d lɛeqqarat, d tiḥuna, d ixxamen, d timura, d tizemrin, yakk umi qqaren lɛeqqarat. Tagi ccarika, walakin mujbar, yeɛni bil ijbar. Tufiḍ-d iman-ik tcerkeḍ akked gma-k. Walakin, am akken teḥṣam, awah a Rebbi, tamsalt-agi, lmirat ilaq ad yebḍu. Mi yebḍa, kul yiwen iban-as-d lḥeqq-is, zemren ad cerken mbeɛd s leɛqed ajdid. Ad kemmlen di ccarika, walakin s leɛqed ajdid. Mačči ad qqimen di l'indivision, mbeɛd yiwen yewwi taḥanut, yiwen yewwi akamyun, yiwen yewwi akal, yiwen ur yewwi walu, yettwali kan s wallen, alamma d yiwen wass, beɛd ɛamayen neɣ 10 neɣ 20 sna, ad ruḥen ad bḍun, dinna kan ara xedmen lgirra. Axaṭer mkul yiwen ad s-yini: "Kečč teččiḍ, kečč tewwiḍ, keččini tḥewṣeḍ, keččini kada." Awah a Rebbi, ccreɛ kulci iwekked-d f ṣṣfa, bac lmuɛamalat ad ilint zeddigit, ṣṣfant am waman, kul yiwen ad d-iban lḥeqq-is, ad d-iban umur-is, ečč lḥeqq-ik, teqqneḍ tiṭ-ik, beɛda dalika mi d-iban lḥeqq-ik, umur-ik, mbeɛd tesɛiḍ lḥeqq ad tcerkeḍ akked gma-k, u d ayen yessefraḥen ma txedmeḍ daɣ ccarika akked watmaten-ik, akked yessetma-k. Tura, ay atmaten, ad nebdu nnuqṭa tamezwarut, awwalan. Awwalan, taɛrif ccarika. Ccarika, taɛrif-ines iban, اختلاط أو عقد بين اثنين أو أكثر يشتركان في رأس المال أو يشتركون في رأس المال ويشتركون في العمل ويشتركون في الربح أو في الخسارة لا قدر الله. Ad cerken ama di ras lmal, ama di lxedma, ama di rrbeḥ, ncallah ad yili rrbeḥ. Daɣ ulama tusa-d tayeḍ, tin akken iẓẓayen lexsara, daɣ ilaq ad cerken même di lexsara. Akka. ثانيا مشروعيتها. طبعا ccarika mecruɛa di lislam, xaṭer Ṛebbi subḥanu yebɣa ad mɛawanen imdanen. وتعاونوا على البر والتقوى. Ṛebbi yeẓra imdanen mxalafen, mxalafen, wa yesɛa, wa ur yesɛi ara, wa yesɛa adrim, wa yesɛa tamusni. Dɣa ad yeddukel bab n tmusni akked bab n wedrim, ad xedmen ccarika. Subḥan Allah, medden s medden, siwa Ṛebbi i yemmden. Lidalik, lɛeqd-agi iǧuz di ccariɛa, والأدلة كثيرة، منها قال الله عز وجل في سورة النساء الآية 12: فهم شركاء في الثلث، yeɛni ihder-d fi lmirat, yebder-d Ṛebbi ccuraka, فهم شركاء في الثلث، وإن كان هذا الأمر في أمر الميراث. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه: أنا ثالث الشريكين ما لم يخن أحدهما صاحبه. الحديث رواه الإمام أبو داود. Lḥadit-agi, meɛna Ṛebbi d acrik wis tlata, ma cerken sin, Ṛebbi yid-sen d wis tlata, yeɛni ad ten-iɛiwen, ad yili yid-sen, madam tella ttiqa, confiance, illa laman, illa ṣṣfa, Ṛebbi atan yid-sen. Ṣafi, ccerṭ amezwaru bac ccarika-agi ad tenǧeḥ, ilaq ad tili nniya, ad tili ttiqa, wa ad yili laman, wa ad yili ṣṣfa. Wigad-agi sɛan ṣṣifat-agi merra, Ṛebbi ad yili yid-sen, ad sen-ifk lbaraka di lerẓaq-nsen, di lmal-nsen, di tezmert-nsen. Tura ad nuɣal nuqṭa tis tlata, أقسامها. Llan qisman fi lḥaqiqa d imeqqranen, alif isem-is carikat l-amlak. Carikat l-amlak, matalan, izmer sin ad aɣen akal, cerken akal. Ad d-tiniḍ akal-agi ncerk-it i sin yid-neɣ. Nuɣ-it kif kif, ad t-nxeddem d tafellaḥt, neɣ ad t-nxeddem acu tebɣam. Am akken daɣ sin yezmer ad cerken, am akka ad d-nniɣ, di lmirat. Ugad mi yemmut yiwen, iǧǧa-d les héritiers, lwarata, cerken deg wayen i sɛan. Am akken izmer daɣen lluzin, ad cerken lluzin-nni, carikat amlak. Am akken izmer daɣen akamyun d acrik gar-asen, ملكية مشتركة. Yella ba umi qqaren carikat al-uqud. Dagi aṭas i yellan, aṭas i yellan, meɛnetha ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi yessewseɛ f yemdanen. Am akken i ken-d-nniɣ, llant منطقتان، منطقة ضيقة، منطقة القطعيات، منطقة أخرى واسعة، منطقة الاجتهاد. Meɛna Ṛebbi subḥanahu ifka-d مبادئ عامة، قواعد كلية. Mbeɛd, في ظل هذه القواعد, inna-k xdem lɛuqud akken tebɣiḍ, bcerṭ ad ilint lɛuqud iwefqen tacerɛit, mačči d lɛuqud i ixulfen tacerɛit. Timsal-agi aṭas i d-nemmeslay fell-asent فيما سبق. Ass-agi ad nruḥ مباشرة ad nebder بعض الشركات، شركات العقود. Tella umi qqaren شركة الأموال. Tagi acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is sin neɣ akter ad cerken ama di ṛas lmal, wa ad cerken di lxedma, wa ad cerken di rrbeḥ, di lfayda, wa ad cerken di lexsara, لا قدر الله. Akka, أركانها, illa rukn amezwaru العاقدان, ilaq ad ilin من أهل التصرف، عاقدان مؤهلان. I sin sɛan les capacités. Meɛnta ur ilaq ara yiwen ad yili yesɛa leɛqel, ما شاء الله, ad iruḥ ad icrek akked yiwen yesleb, neɣ meɛtuh, neɣ safih. La. Ilaq ad ilin fi zuǧ neɣ akter, ad ilin sɛan أهلية الأداء، mačči أهلية الوجوب، كما شرحنا فيما سبق. Lmal, lmal ilaq ad yili معلوم حاضر. Xaṭer llan tikwal icriken ad bdun kan, ad bdun ɣalaṭ. Ad msefhamen, xedmen ccarika s 800 melyun. Acḥal? 400, 400 melyun. Akka i msefhamen. Yiwen ad d-yawi 400 melyun, wayeḍ ur d-yettawi ara. Ad s-yini mbeɛd ad t-id-awiɣ. Ad yuɣal umezwaru-nni ad t-id-yernu ar ɣur-s. Ad ɛeddin 3, 4, 5 cchur, awi-d 400, mazal, mazal, yerna iḥseb iman-is d acrik. Ṣafi, démarrin kan ɣalaṭ. Ṣafi, lazem رأس المال ad yili معلوم, wa ad yili حاضر, ad yili yeḥḍer. العمل, ad xedmen kif kif, ويجوز التفويض، يجوز التفويض. Xedmen taḥanut مع بعض, xedmen lluzin مع بعض, xedmen kif kif, mais mumkin yiwen ad ifewweḍ wayeḍ, ad iwekkel wayeḍ, ad ixdem deg umkan-is. Tigad-agi akk ǧuzent di ccariɛa, ur ṭṭwileɣ ara fell-awen. Rrukn wis rebɛa, rribḥ. الربح يجب أن يكون معلوما. Ilaq ad yili amek ara bḍun rrbeḥ. Est-ce que 50-50%, nnefs, munaṣafatan, neɣ un tiers, deux tiers, yiwen ad yawi thuluthan, yiwen thuluth, ilaq ad msefhamen di leɛqed, bac ur yettili ara lxilaf mbeɛd. Ccreɛ yenna-d, ayen akk ara d-yawin ugur, ass-agi frut-tt. Kulci ad yili ceffaf, waḍiḥ, لدى جميع الشركاء. Ccarika tis snat isem-is carikat al-aɛmal. U semman-as daɣ lfuqaha carikat ṣṣana'iɛ. U semman-as daɣ lfuqaha carikat al-abdan. Acu lmeɛna-is? Izmer ad tafeḍ mejmuɛa, matalan, min al-aṭibba, des médecins spécialistes, muxtaṣṣin, ad xedmen yiwet, yeɛni yiwet lɛiyada, ɛiyada ṭibbiya. Lɛiyada ṭibbiya-agi ad tafeḍ kul yiwen acu ixeddem. Yiwen ixeddem la radio, yiwen néphrologue, yiwen radiologue, yiwen, kul yiwen acu ixeddem. Akken ma llan, cerken, xedmen yiwet lɛiyada, cerken di ras lmal, kul yiwen ad ixeddem la spécialité-ines, u ad ferqen lfayda neɣ rrbeḥ mbeɛd. Neɣ mejmuɛa les mécaniciens, ad sɛun yiwet lwerca, kif kif, ad xedmen, mbeɛd rrbeḥ ad t-bḍun, neɣ wigi ad xedmen la menuiserie, matalan. Kul yiwen, yakk lḥirafiyin, lfenniyin, ahl lixtiṣaṣ, zemren ad nnejmaɛen deg yiwen lbiru neɣ deg yiwet n ccarika, u ad xedmen ccarika-agi tǧuz di ccariɛa al-islamiyya. Ccarika taneggarut, wa bidalika nextim, in ca Allah, اللي هي شركة المضاربة. الله يبارك، ما شاء الله، atan ccix yerna-yi-d, yeɛni, yerna-yi-d lweqt. Nebɣa ننسجم مع التوقيت الجديد. التوقيت الجديد، twalam tura, مع الزوال، aṭas n lɣaci steqsayen ukk, hada ɛadi, yeɛni zzawal, ma yella zik nẓul fi 21 neɣ acu neɣ 1:30, طبعا aql-aɣ di zzawal, di lweqt الاختياري للصلاة, u tura, lḥemdullah, مع التغيير الجديد، يوافق الشريعة الإسلامية 100%، yeɛni nẓall مع الزوال إن شاء الله تعالى، مع دخول الوقت، ثم الناس surtout di ccetwa ad ffɣen zik, ad ruḥen ad xedmen lecɣal-nsen, in ca Allah, ad yili cwiya lweqt gar ṭṭhur akked lɛaṣer neɣ gar lǧumuɛa akked lɛaṣer. Tura, aytmaten, ccarika nniḍen umi qqaren carikat al-muḍaraba. D acu umi qqaren carikat muḍaraba? Tagi عقد بين شخصين أو أكثر، أحدهما يملك المال يسمى صاحب المال، والآخر يملك الخبرة أو يملك المعرفة أو يملك العلم يسمى العامل. Yeɛni, ad ilin sin watmaten, ama d icqiqen, ama d imeddukal, ama yiwen seg-sen yesɛa adrim, yesɛa idrimen, walakin xaṭi-t ttijara, ur yezmir ad ixdem ttijara. Lukan ad ixdem ttijara, ad ixṣer, u ma yeɛrafx. Ad iẓer yiwen nniḍen yesɛa tamussni, عنده معرفة، عنده الخبرة، yesɛa ttejriba di ttijara. Ad xedmen yiwen leɛqed gar-asen, isem-is ɛaqd al-muḍaraba. Lmusṭalaḥ-agi lmuḍaraba في لغة أهل العراق وأهل الحجاز semman-as ɛaqd al-qiraḍ, ɛaqd al-qiraḍ. Nemsefham? Ṣafi, yiwen yesɛa idrimen, wayeḍ yesɛa tamussni, le savoir-faire, yesɛa tamussni. Ṣafi, zemren ad xedmen ccarika, anɛam ih. Mačči bessif ilaq ad d-fken idrimen i sin. Yiwen yesɛa, yiwen ur yesɛi ara. Ayen i yesɛa yiwen ur t-yesɛi ara wayeḍ. Dɣa dduklen, xedmen ccarika, isem-is carikat muḍaraba, aw carikat qiraḍ. Ṣafi, matalan, yiwen deg-sen yefka-d 2 imelyaren santim. Wayeḍ yefka-d tamussni-is. Ad xedmen carikat lmuḍaraba. Tagi tǧuz di ccariɛa al-islamiyya. Walakin, llant sin anwaɛ min carikat lmuḍaraba. Yiwet nnuɛ isem-is carikat muḍaraba muṭlaqa. Acu lmeɛna-s muṭlaqa? Imi s-yefka idrimen, cfut kan, 2 imelyaṛen, yenna-yas: "Xdem ayen tebɣiḍ, anda tebɣiḍ, akked win tebɣiḍ. Ḍebber aqerru-k." Ṣafi, tagi qqaren ccarikat muḍaraba muṭlaqa. Ur s-ikcim ara di lxedma-is, yettkel fell-as, beɛda imi yettkel ɣef Ṛebbi subḥanu, yenna-yas: "Ẓriɣ kečč d bab n tmussni, sɛiɣ deg-k ttiqa, ad k-iɛin Ṛebbi, xdem." Wagi qqaren ccarikat muḍaraba muṭlaqa. Ṭayeb. Tella nnuɛ wis sin, isem-is ccarikat muḍaraba muqayyada. Acu lmeɛna-s muqayyada? Ad t-iqeyyed s umkan. Ad s-yini: "Xdem ttjara, mi di Tizi Uzzu kan." Ha-t-an iqeyyed-it. Yezmer ad s-yini: "Xdem ttjara di Lezzayer, le territoire, di liqlim Lezzayer, 48 wilaya. Xdem anda tebɣiḍ, di Wehran, Tizi Uzzu, Bǧaya, anda tebɣiḍ." Yezmer ad s-yini: "Ḥader ad txedmeḍ berra i Lezzayer." Ad s-yini Lɛebbas, رضي الله عنه, yexdem ɛaqd muḍaraba akked yiwen, yenna-yas: "Xdem acu tebɣiḍ, sauf tixer i lecɣal n lebḥer." Surtout di zzman-nni yella le risque d ameqqran, ur xeddem ara lḥaǧa anda yella ssfina u kada, xaṭi. Tagi n lebḥer, ur qebbleɣ ara lerẓaq-iw ad zegren lebḥer. D lḥeqq-is. Ṣafi, iqeyyed-it. Am akken izmer ad t-iqeyyed di ṭabiɛat n nnacaṭ. Ad s-yini: "Xdem kulci, mi tixer i l'informatique." Xaṭer yeqwa. Neɣ ad s-yini: "Xdem kulci, tixer i ttijara di lmawad lɣidaiya, neɣ di ṣṣaydalaniya." Lmuhim, iqeyyed-it. Tagi qqaren ccarikat muḍaraba muqayyada. Tella nneqṭa nniḍen, ayen yeɛnan rribḥ. Amek ara t-bḍun akken msefhamen sɛan lḥeqq? Ma yella msefhamen, win d-ifkan adrim ad yawi deux tiers lfayda. Win d-ifkan lxedma ad yawi un tiers, tis tlata. Ṣafi, ma yella rebḥen 1 melyar u 500 melyun, d wagi d lfayda. Amek ad t-bḍun? Win d-ifkan adrim ad yawi 1 melyar lfayda. Win d-ifkan lxedma-is ad yawi 500 melyun lfayda. Akken msefhamen, ccreɛ ur ikcim ara gar-asen. Ini-as: "Akken i temsefhamem iǧuz." Ṭayeb, xaṭer yezmer bab n udrim-nni ad s-d-icreḍ bab n tmussni, ad s-yini: "D nekk ara yawin deux tiers. Ad awiɣ 1 melyar lfayda, keččini ad tawiḍ kan 500 melyun." Ma msefhamen, ad ten-iɛin Rebbi. Yezmer ad msefhamen un quart, trois quarts, yezmer ad msefhamen nneṣ nneṣ, 50 50%. Akken i msefhamen iǧuz. Ili kan ad d-tiniḍ, imi ur msefhamen ara, dimarin leḥḥun. Ifka-d Rebbi lxir, lerbaḥ u kada, qqimen. Amek ara bḍun lfayda? Ma ur msefhamen ara di lbidaya, ccreɛ acu d-yenna? Ad bḍun lfayda nneṣ nneṣ. 50%, 50%. Ma rebḥen 600 melyun, ad awin 300 melyun, 300 melyun. Ayɣer? Wagi d lḥell ccerɛi, خروجا من الخلاف. Yeɛni, لا قدر الله، لا سمح الله, ma yella ixṣer, win yefka-yas 2 imelyaren, win yebda ixeddem i ttijara, yexdem, yexdem tazmert-is, yexṣer. Hal tara win yefkan 2 imelyaren, ṣaḥib lɛamal, ṣaḥib lmal, ad s-yini i lɛamil: "Nexṣer 2 imelyaren, err-iyi-d 1 melyar." الجواب لا، حرام. Xaṭer winna yefkan adrim, ixṣer adrim-is, wayeḍ ixṣer tidi-is, ixṣer leɛtab-is. U d wagi d lɛedl n ccariɛa. Awal-iw ar da, ma seggmeɣ, lḥemdullah, ma